Iya. Tabi peninga. Oh selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita ngambi ke bisi dinga kena kita belelak kena kita ngerindang diri lebuh maya ke diau baka ke sehari tu. Nyadi anang irau kita ke duduk ba ruai dia au bisi ku nganyung cherita. Da pelaba ka aku lemai lagi ulih aku nganyung siti da laban enti rekung tu beketu asai iya. Nadai nyadi ke penanggul aku ke becherita. Tang menyelai amat pama aku udah duduk gali legi lalu ka karau-karau baru ga. Keran endal ka ngemai aku belagu nyadi nunda Ramli Sarip. Aku tu enggai nyadi penyanyi laban ke rindu ngenatai ke pengingat tuai. Heh. Iya umbas kitai betundi au. Nyadi uhh enggai kena ingat. uhh Ngagai kumbai orang nadai masa utai ke diberi orang ngagai aku. Nyadi sehari tu pagi tu baru dibacha aku pemeri tauka super tank iya ke dikirum ka super tank ke dikirum ka nyawan jantum RM6. Aa bisi udah da terima aku ba mesej pagi tu nyadi arap ka nuan nyawan jantung au bulih pengerai pengelantang penyenang sereta da berekat enggau penatai pemisi ti enda putus ngambi ka pementas ati nuan ke bekunsi utai ke diberi Allah Taala ngagai nuan. uhh nyadi ke lalau tengau ke pengidup nuan ke dudi hari pengila lusa laban nuan tetap deka bulih utai ke lebih agi ari ke diterima tauka diberi nuan ngagai orang lebih agi ngagai aku ke becherita baka sekali tu. uhh Nya sampi ku ngagai nuan nyawan jantung. Terima kasih ake pemeri nuan nya. Nyadi kitai nerus enggau cherita kitai au. Nyadi peninga. Penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita jerita Chuming ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 cherita tu leka ke aku nangka bala sida tuai rumah Sunggin mayuh diri sida tu. Nyadi kebendar iya suba orang ke ari rumah Kili enggau Pigok enggau Jelapa suba deh. Jelapa tu siko nembiak ketegal ba rumah Kili nya tang maya ke bejalai ngiga orang ke debai nulung sida iya dia. Kenu ko iya ngemai Pigok. Nyadi sekali tu iya tetemu ke orang ke tegal kering ba menua nya iya nya Tuai Rumah Sungkin. Tang taja pia Tuai Rumah Sungkin tu mindah enda iya kediri aja ke engka rumah ke bedundung enggau iya dia tedebai magang kenu ko au Rumah Ayau au Tuai Rumah Garak Karan. Enggau tuai rumah nyuak enggau mayuh sida tu nyau begulai, begulai enggau rumah seduku, begulai enggau rumah Kili suba tambah enggau empat buah rumah sida sungkin semenua enggau magang-magang ka ngalahka menua kitai Iban laban menua kitai Iban nya ke chukup berita dinga sida iya chukup kering iya ke ditusi Pigok enggau jelapa ngagai sida sungkin. Nyadi diatu pengarap udah depanggai ngagai tuai rumah Sungkin. Nyadi sida iya udah meda mega tuai rumah Sungkin ke ngering diri nunjukka pengering penegal pengelancap iya mega udah dipeda sida iya magang. Nyadi nadai utai dikirau kenu ko sida tu ke mansang ngagai menua kitai Iban. Tang betul amat eh. Utai ke tuju sida tu endang sigi menua Raja Berani kitai Iban kemaya nya. Mayuh raja berani kitai Iban iya ke disebut orang tang mau sida nya enda semenua. Kenu ko dek ninga cherita kitai ngelama tu berapa iko udah raja berani tang ka enda semenua. Nyadi. Sekali tu bala sida Chuming kenu ko endang udah beripa laban ke udah bisi mimpi dulu ari tu. Beripa ke ba tengah laman ukai tengah laman semak rumah tang ni ke penatai pejalai munsuh kiak ke agi sida tu beripa laban udah dipadah ke orang dalam mimpi orang ke kering tegal endang bisi ka ngalah ke rumah sida iya. Nyadi leka kitai sida chumbil nya beripa maya ke lemai hari. Lemai hari sida berengkah beripa ukai tak Nganti hari ke malam. Nyadi udah ngintu diri semua nurun meh sida iya. Bala kini indu anembiak enggau orang ketuai enda sigi udah asuh sida rari ke bukai seagi agi munsuh nya empai belaban enggau sida iya empai tau bai kiya pia deh ko. Nyadi semua bekal ke kena orang nya ngerari kediri te enda chukup kira anti deka ngau dinga ga. Ari rumah nya endur sida ngerari kediri enda sida nya bangat jauh. Kenu ko cherita. Nya leka kitai bala sida chumbing ke beripa. Agi tumu amat kira iya pukul 5 baka nya ti bisi jam udah sida nurun beripa deh enda bangat laun takut ga sida kelalu laun. Nyadi leka kitai sida nya ke beripa. Diatu kitai nyau ngenang. Sida tu ke mayuh amat sida sungkin meh nyamai sebut pia laban sungkin tu orang ke dikarap. Nya orang ketegal ka penda nyebut iya meh ketuai sida dia. Sida sungkin tu ke laban ke nyu datai ba menua kitai Iban. Agi ke sida nyu besai enda pengarap ngagai sungkin. Sungkin ukai tak semina derumah suba aja nunjuk ke pengering diri. Nyadi ba rantau jalai ba kenya sungkin tu. Kenu ko, akal ke medu ti bisi tang ngempang-ngempang jalai iya nadai tetak enggau duko tergugut putus nya. Pama pengeliat akal ke medu tu. Ulih gugut sungkin urat kayu ke endul sungkin tu bejalai kada enda sengaja enti ke mesai tunjuk. Pama tesangkut ba tunjuk kaki endang sigi putus. Orang ke nangkan iya meda amat. Nya. Kering nadai mensia baru hari tu. Enti nadai tulur panggau ngering nya deh. Urat kayu engkitai mit urat kayu tinggap enti disangkut. Ngesungkin tu enda. Endang sengaja iya nuju nanyal urat kayu nya. Ngambi orang ke entudi iya temeda urat kayu nya ke putus. Orang ke nangkan iya tak enggai bejako kenu ko. Semina tak ngena leka puji aja. Gaga amat. Pama meda Sungkin nya narit akal ke medu malik ke belakang nya sida iya nya tadi ke nangkan deh merening ngagai Sungkin nya nemu orang utai ka dipadah nya. Nya nyadi kenu ko sepi sida tu tu Sungkin dah enggau kitai. Au ku iya nya Iban aja ke bisi kering ila kita sepi pia tak semanjai jalai ke muji Sungkin munyi nya. Sungkin ke dipuji makin ka agi. Au enti kayu ke mesai lengan enti kayu enda patah lepi ke aja melepi ke kayu nya. Pama laban sungkin. Nyau majak agi iya ngering diri. Iya ke matah ke utai nya ukai ta matah ba nya aja enti kayu. Au enti berang iya agi ngering tu ila kita meda iya aku ngelepi ke. Pia deh ko sungkin enti enda ngering kayu tu. Tak jentik aku aja iya nya. Pia deh ko Sungkin. Nyadi sida Sungkin tu tadi bejalai semak semak udah dedinga kukuk manuk. Enda meh Sungkin ngetu. Nyadi manuk ngan nyadi debai rari suba. Kadang-kadang manuk engkukuk. Manuk ke tinggal dia nya ke rumah sida nya temu orang. Nyadi Sungkin madah, Oh. Nyau semak enda rumah tu deh. Tak pajak ke aja pejalai tu enti kita ka nitihka aku. Tang enti kita tak enggai ngelaban ngelilaka aku aja. Pia deh ku Sungkin, awak kita meda laban aku. Awak kita puas ati dudi hari pila lusa. Enti bisi utai ke nanggul, au tau sebut aja nama aku tu kangau ka aja datai meh aku tu nulung kita. Pia deh ko Sungkin. Nyadi amat orang bukai nya ka takut-takut udah ninga kukuk manuk laban ari ke agi tawas. Sungkin enda tepajak ke bejalai. Kenu ko nyadi leka kitai sida Sungkin ke nyau majak. Bejalai ke mua. Nadai utai deka nangi. Laban iya ngasai diri empu tegal. Amat tak kebu-kebu babas tak nadai deka nangi ke iya. Dia mah bala sida chumbing iya ke ngipa tadi. Kenu ko. Kira nyau sepemeda meh. Dia meh chumbing meda babas ke tengah orang ke datai nya tadi. Amat tak baka ke dipi eh pun kayu ke mesai lengan mesai betih laban orang nya. Apu. Pia deh ku Chumbing. Ukai mensia ke enggau belaban tu enti pia deh. Enti mensia enda patut ke nya. Uji tak ngelalai ke diri kita ke bukai nya. Pama utai nya enda alah kita temu nya legi. Pia deh ko Chumbing. Au nangi Chumbing. Asuh belalai dulu sida ke bukai nya. Enti bisi utai ke patut disatup kita legi. Au legi kita enggau nyatup iya ka. Tang enti nadai anang mati idup enda tungkup awak aku aja meh. Ari kitai ke mati mayuh. Siku ko aja sema iya mati sida enda ngiga agi deh. Pia deh ko Chumbing. Nyadi kenu ko cherita ninga Chumbing ke munyi nya. Dia meh bala ke bukai nyung keretut takut laban munyi ko Chumbing ukai mensia ke enggau laban iya ke enggau ka laban ke mansang kiya. Endang sigi antu. Amat ga utai ke laban sungkin amat baka ke tuju antu. Nya nyadi nama deh Chumbing laban meda utai ke ngemalat nya. Iya enda belalai agi. Orang nya sigi temu iya kering. Kenu ko cherita tak niri kediri nyadi bala iya tadi tak dasuh ngelalai kediri tak naka iya tang sida nya enda rari ngagai bala sida ke udah dulu dasuh belalai. Sebelah nya meh ngelalai kediri. Angka nya agi ka ngelila Chumbing. Chumbing lalu pansut kenu ko nya nyadi. Utai ke datai entarik tak balat sebalat datai peda kayu ke tuju. Dia Chuming lalu ngangau. Apu unggal. Amat balat utai laban deh ne unggal. Nya baru raja berani. Enda kala ku meda utai begitu unggal. Pia deh ko Chuming nyapa iya ari jauh. Au kira dinga meh jaku Chuming ke nyapa munyi nya. Dia murid nya tarik lalu ngetu. Iya lalu merening. Merening ngagai orang ke ngangau nya tadi. Peda iya rangkau nya besai besai rangkau kitai Iban meh nya. Tak enda baka rangkau iya, iya tu tinggi. Sungkin tu tinggi deh. Kenu ko dia meh sungkin tu tadi. Udah iya ke ngetu iya lalu merening ngagai orang nya. Nyadi orang nya da peda iya tak betangkin kilang. Bekena ke gagung lalu bepegai ke sangguh. Tak enda takut ke penatai iya. Nya ngasuh iya ngetu dulu. Apu. Amat pama orang nya pia ku iya bejaku enggau bala ke entudi iya. Tak enda rari meda penatai kitai. Iya ka siku aja bediri dia. Pia deh ko Sungkin. Iya ngetu tadi bejaku enggau bala iya dulu ukai sungkin tu ngetu takut ke iya. Amat pama orang nya. Pia deh ku sungkin. Nyadi kenu ku cherita sungkin lalu ngegap orang nya simpung megang kayu ke semak nya. Iya ke mesai betiah nya. Mesai lengan mesai betiah. Bisi ke ngelima enam kayu enam batang. Ke dalam simpung iya dia. Amat tak telengkai aja. Baka ke pangka keribut biau balai kayu nya putus. Kenu ko. Nya. Nyadi ke memesai lengan nya lepik-lepik enggau jari kiba iya. Tegal lah. Sungkin tu. Mansang kitu meda unggal. Enti dek berani meda aku. Enti dek amat raja berani. Ngetan ke menua kita tu. Tang enti menua kita tu enda lah tan ke dek. Anjul kita ditu laban kami. Ukai naka ditu aja ni engka rumah iya ke bisi temu kami ba menua tu. Sigi ka delus kami tu datai kitu. Endang sigi ka ngiga raja berani Iban ke bangat berita ke disebut orang. Angka empai nemu sungkin tu. Nya unggal bala aku ke mayuh da belakang dia. Anang tu bangat irau ke nya deh. Au enti agi siku deh ke ayan da peda dia. Enda ngemai sida iya aku unggal. Anang irau. Enda aku ngemai sida besaup ngelaban dek siku aja. Enda puas ati. Nyadi siku sama siku nyamai unggal. Nya baru temu kitai kering tegal tuai sarap. Pia deh ko Sungkin nyadi kenu ko cherita Chuming enda bejako ninga utai ku iya aja. Tang Chuming lalu nyingkang ke kaki iya mansang semak agi ngagai Sungkin. Anang ka surut dema Sungkin enggau mantap-mantap utai sebelah nya. Nyu ngasuh iya mansang. Dia meh Sungkin bejaku enggau bala iya, Jaga kita. Peda kita orang nya. Nyadi pendiau nya nadai bangat kering da peda. Kering kiti Iban kering mensia baka nya aja. Tang bia nya berani. Enti iya enda berani enda patut iya mansang kitu. Nyadi kita tau ngadang. Enggai ke iya nya legi. Tak nyilat diri ari aku nyung laban kita. Iya nemu aku tu sigi enda alah iya enda patut ika kitu. Nyadi enggai ke aku enda sempat nulung kita. Sigi kita nya orang ka dibunuh iya. Aku sigi nadai enda nya. Nadai nya berani ngagai aku. Pia deh ko Sungkin bejaku enggau sida. Eh nya meh. Unggal Sungkin. Ati ka kitu dik ga ngelampat iya ngekechit ke kiya ngipa iya. Nyamai nya udah, enti nya udah tembu ke. Enggai ke nya ngelebus ari dik agi kami ke belakang ke enda telaban ke nya. Berani amat orang nya. Pia deh ko sida ke bukai meda. Nyadi empai entu terang laban Sungkin ke ba mua. Sida nya meda agi jauh. Kenu ko cherita, mansang meh. Chuming tu semak sesemak. Sekali meh nya udah semak amat. Dia meh sida Piguk, sida Ajing tuai rumah Kili, sida Seduku. Kenu ko cherita, bala sida jelapa. Lalu ngelala orang nya. Apo! Sungkin. Nya meh raja berani Iban ke dipadah ke tusi kami ngagai ti ngelama tu. Kami bukai tu sigi nadai telaban ke nya, anang dek meda rangkal nya baka nya. Pedih ngelaban nya. Nyadi dek enda tau enda bejaga Sungkin. Pia deh ko sida jelapa. Enti iya bala iya ke bukai kami tu menyatup tang enti nya ukai enggai nulung dek kami. Ukai utai laban kami udah nya meh utai ke dikerari kami suba. Pia deh ko sida jelapa. Ooh unggal. Nama meh rari ke orang kitai ka mansang ngagai menua orang. Legi deh meda laban aku. Siko da unggal mesai nya bansa iya nya tegal baka nya. Depinta aku angka nya mekang endo aku nengkah ke jari. Pia deko Sungkin. Kelila laban aku. Pia deko Sungkin tak nadai mesa utai ke baka nya. Heh. Tak enda ibuh beduko aku ngelaban nya. Legi ne meda. Pia deko Sungkin. Nyadi Sungkin perlu mansang amat enda disintak iya duko deh nya selit ka. Iya pemansang, Chumbiang pan mansang. Sida ke bukai bela surut magang ngelila laban udah ngelala nya orang kena alah sida suba. Kenu ko amat nya utai udah dikelala dini deka deh. Nya nama seduai bela mansang pula lalu bedaup seduai. Amat tak baka rutan ke belah dua seduai ke bedaup tertengkah pia sama. Siko surut ke belakang siko ke belakang. Bela surut deh udah seduai bedaup datas sama tegal bela engkechit. Kenu ko cherita dua iku tu ke engkechit tadi bela ka ngulih ka nunjuk ka penegal enggau diri ba bala sida ngambi ke bela engkechit ke atas ni peninggi tang meh seduai ke engkechit ke atas sama sama tinggi nyung gadah pia orang meda. Nyadi labuh pun sama la labuh dia seduai iya. Bela empai pedih enda talah ke pangan diri. Kenu ko. Nyadi Chuming lalu berunding, Tu murang ke dipadah ke orang ngagai aku ke tegal kering. Pia deka ati Chuming. Nyadi Sungkin tu tadi empai berunding ke nama. Au. Angka tu meh Iban ke disebut sida ke kering paling kering menua tu. Enti beketu empai meh nya nyengala kering deh. Baru siti nya aja udah kena nguji ulih titih ke iya empai kedua tiga lagi. Bisi enda utai enda alah titih ke dia ku bedih. Pia deh ku Sungkin. Nyadi kenu ku cherita. Sungkin lalu meda bisi tunggul kayu. Besai tunggul kayu bisi mesai pala. Tunggul kayu kayu udah lama kira baka repuk ampun. Sungkin lalu nendang tunggul kayu nya. Tendang sungkin ne amat putus tunggul tunggul kayu. Tendang sungkin tadi ngagai Chuming kenu ko. Putus tunggul kayu amat tak enti kitai meda. Ukai tak putus dia aja tak pelanting nuju Chuming ti dipeda baka orang ke nendang bol nya. Pengelaju tunggul kayu nya alah kita nya ditendang sungking tadi. Chuming enda menyilat nya kenu ko. Tetendang chuming baru tunggul kayu nya tadi. Tunggul kayu iya ke ditendang sungking. Enda chuming nyilat iya laban iya pe deka madah ke pengering diri. Tetendang sungking chuming kenu ko tunggul kayu ke ditendang. Sungkin tadi tekena tunggul kayu nya tenang. Peda tunggul kayu tempulak kin. Tak nuju batang kayu kira bisi ga mesai pala. Peda putus tunggul kayu nya nyadi ukai tunggul kayu, kayu ke mesai pala putus ga. Amat balat nyadi tunggul kayu entara redak. Tang kayu ke kena tuju tunggul nya putus pama. Apuh pia deh ku sida eh. Amat sama antu mun iku tu deh ukai mensia tu. Dini nya ke alah laban ngelama tu. Tak kurang lebih baka sungking nya. Nama utai kerja sungking tunda iya pia deh ku sida ke nganti. Kenu ku cherita. Sida nya amat tang ngelila aja enda berani sida nya enggau sungking kia. Nyadi pia mega bala orang ke ari. Rumah Garung, Rumah Jaban, Rumah Sempulai ke bisi dia. Kenu ko cherita, iya ke meda nya, iya ke meda sida dia tadi, iya ke belalai jauh din enda enda ibuh kira. Iya ke dasuh Chumbing belalai dia. Enda meh berani pansut. Awak ke. Chumbing tu benung belaban enggau antu. Tentu nya bala antu magang ke dibai iya nyin. Dini nyalah satup kitai deh. Pia deh ko. Sida iya ke dia amat enti orang nya antu magang. Nadai penyalah satup. Kenu ko nyudah main seduai ke satu ke dua tadi. Nya dia mah sungkin kenu ko cherita. Tak ngentak ke kaki iya ngagai ngagai tanah. Nya tak ke kaki ngagai tanah tadi. Peda sungkin lalu berunyut tubuh sungkin nya deh lalu berunyut dep perening chuming. Lama agi panjai agi lama agi panjai agi. Dia meh sungkin nya tadi dep peda iya nyau baka baka ural deh pendiau tang ba bangat besai pala iya nyau kitau-kitau. Nyadi iko nya tadi tak nurun ke sungai kin tubuh iya pala iya agi ba sungkin dia. Nyadi sungkin tu tadi lalu megai ilang iya enda surut nganti ular nya ke mansang ngagai iya laban ular nya nyau besai peda iya nya ukai tak mesai pala iya ular nya besai da peda chuming tadi. Sungkin nya deh. Nyadi ular. Nyadi iko en tadi tak turun ke ngagai sungai, tak dibelit ke ngagai batu. Amat tak bisi mesai baka batu ke dibelit iko ular nya tadi. Tak dayun ke iko ngagai sungkin batu nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi sungkin tu tadi. Ukai sungkin dayun ke ngagai chuming. Chu sungkin tu meh ke nyadi ular nya. Nyadi iko entara lalu melit batu dayun ke ngagai chuming. Kenu ko chuming berati ke nya peda chuming utai ke ditikau ke ular nya ngena iko iya nuju iya kia. Chuming enda menyilat nya. Amat pama ga chuming tu. Kenu ko Chuming perlu nangkap batu entara tetikau ke ngagai ular nya ga. Ular nya lancat nal ga. Ulih tangkap Chuming nya batu ke ditikau ke ular nya ngena iko iya. Amat pama orang tu. Pia deh ko Chuming. Tu mutai ke padah ke orang ulih malik nyadi tu malik nyadi nya. Kada anak tu. Tedung kacha iya ke nyaga lubuk endur aku mandi suba. Pia deh ko. Chuming nya bejaku. Au, enti tu tak tedung kacha nya. Nadai ga tu tentu nyadika penanggul laban ni pengering iya endang udah bisi ba aku ditu magang. Enti munyi orang ke madahka aku nya. Nyadi aku tu tentu ka lebih ari iya munyi ku utai nya. Anang lembau, pajak ka aja pia deh ko Sungkin ko Chuming bejaku dalam ati iya. Nyadi nama deh ular nya tadi. Meda Chuming te enda ulih ditikau enggau batu, ular nya perlu ka nyipat iya ngena iko. Kenu ko cherita, ha tak disipat iya ngena iko. Nyadi Chuming amat lanchap Chuming tu panjai ular nya besai. Tertangkap iya iko ular nya. Terpusin ke laban ular tu ke panjai. Kenu ko ular nya ke panjai tak pusin ke nasib mat enda melit tubuh iya deka melit meh tang laban pusin sungkin tu uhh pusin chuming tu balat amat. Ular nya tai te enda ulih mengkilung nyu rurus. Rurus ular nya dipusin ke tertelekak ka peda terengkah ba madang kayu kin nyu bedarup ular nya din. Kenu ko, sekali ular nya ke udah merengung din, peda angkat ari nyin tadi nyadi sungkin baru. Ha sungkin nya tadi pelalu mansang kia. Ular nya tadi nyudah nyadi sungkin baru, nyunda nyadi ular. Datai ba mua chumbing dia, dia mia bejako, Apu. Au amat pama ke dek nakih unggal. Tu meh keterubah aku betemu enggau utai ke pama baka tu pia deh ko Sungkin. Au enti baka tu bisi enda meh tu enggau buti deh. Tang anang irau unggal nya baru kena tu ngangat kisik nya unggal. Pia deh ko Sungkin tadi bejaku enggau iya. Nyadi bedau agi mayuh main tua. Nyamai iya kitai sama kering sama tegal tu besatup deh. Enda ibuh jamah berumban nungga. Enda alah sehari tu pegila enda alah pegila lusa. Depelaba ka aku bala tua. Angka tak nadai ka ngemansang kediri ke tengah kitu deh. Meda laban tua tu. Nemu aku unggal bala dek ke bisi belalai sebelah nya. Enda lah dep belalai ke dek aku unggal. Tak aku enda ibuh ke sida iya. Sigi bebuti enggau dek. Puas ati ku enti. Sapa entara tua ke au nadai nguan menua tu agi. Sapa bagi tua ke dulu laya. Senang ati, berasai puas. Laban tuju aku ke datai kitu sigi debai orang ngiga Raja Berani Iban. Betul meh tu. Tak besatup ngudik unggal. Nyadi besedia manah-manah unggal. Tu main ketiga bai aku unggal. Au enti enda tan ditu unggal. Rebah sapa tua enda tan. Pia deko Sungkin bejako enggau Chumbing tadi. Tak pemai dek aku unggal. Kita ga udah nandang kediri kitu. Nadai kebuah aku rari. Aku tu enda sigi orang ke ngetan ke menua tu. Sapa-sapa datai kitu sigi aku tembu sampai abis. Enda aku ngasuh iya pulai baka nya aja unggal. Sema iya ka pulai angka tubuh aja pala sigi tinggal ke ditu. Pia deh ko Chumbing bejako enggau Sungkin. Apu pia unggal. Amat pama laban deh. Enti baka nya. Pia deh ko. Sungkin bejako enggau Chumbing. Nyadi kenu ko cherita, Sungkin palu beperening ke utai ke bisi semak sida iya dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita, Sungkin tak bisi tepeda ke angka enda nemu kitai menua orang tu kelia pun nibung. Nemu nibung kita. Kering pun nibung tu beduri. Nyadi nibung tu kenu ku cherita enti kulit nibung nya puak buai deh ulih gaga ke sangkuh. Macham-macham utai ke ulih nyadi ari nibung tu laban iya kering. Ke geregau tanyu ka meh nya. Kering nibung tu. Nyadi maya nya Sungkin lalu nyabut nibung nya. Tak enggau batang-batang iya enggau duri-duri tak depurus iya duri kendul iya megai nya. Terchabut iya enggau daun-daun nya dia mih lalu miau ke nya ngagai Chuming. Kenu ko cherita enti sema orang ke bisi kebal iya ditumbuk enggau seligi nibung telih iya. Nyadi engka nya ko runding Sungkin tu. Ti sema Chumbing tu kena laban duri nibung nya. Chumbing tu sigi pedih udah nya nyamai pia mupuk eh. Enti udah pedih. Pia deh ko runding tudah Sungkin. Au nyadi udah nibung chabut tu tebiau ke ngagai Chumbing. Chumbing perlu nangkap batang nibung nya. Ukai tak daun-daun nibung nya. Tak batang nibung nya. Tangkap Chumbing. Aduh rurut Chumbing duri enti tadi. No, alus ah. Nadai duri agi. Dia mesungkin kenu ko cherita amat pama mura tu enti baka tu. Nyu baka aku orang tu. Pia deh ku iya. Nyong nyu macam main seduai udah nya nyu bibat. Kenu ko seduai ke bibat ba tengah laman dia. Amat te nyu baka kelang utai tengah laman nya. Laban seduai tu ke bibat tak enggai badu-badu. Bela enda tulih ke pangan diri. Nyadi nyau ke puas seduai tu bibat. Bela enda tulih ke pangan diri. Bala sida ke bela ngelila entara bela nadai pansut siko enda berani agi ngelila ke seduai tu bibat ni bagi seduai ke menang enggau alah. Nyadi jam kitai enda berasai weh enda memacham kita. Nyau ngelila ke aku agi bibat seduai tu. Nyadi peninga au cherita Chumbing ba tusun ke 16 leka ke ditu dulu weh. Sigi baka iya asai asai ke belala kitai agi ka belama ninga iya. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru pegila. Minta kita ke bedau subscribe au subscribe au anang enda kita subscribe enti ka manah agi masuk member ba channel aku kedua iti tu ngambika enda tinggal utai ke dikenatai ka aku au nyadi manah kita udah masuk member au pia utai ku aku deh minta tulung meh nya tadi tang enda ukai aku maksa nya enti enggai enda ga pia ku aku tu nyadi uhh udah subscribe nya pen udah chukup manah. Tang enti kita ka agi nulung tauka manah agi mentah agi tau ga masuk member ne pia kita yah nyadi peninga leka ke ditu sekali tu. Nyadi ba tusun ka datai pegila kitai ninga arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.